Ibonchauvin taote. Mou le mouchang avel in ading kit, ading kit. Kipa tina, het tina. Kuki Christian Church Assam Synod in hiche kipana Pathen thilbol dungjuiya nakichenna u kakipa. kipapi uve, ti aphot le, amaichai a kahin pe hi, ahile,